فهي 19 يستحب مواصلة الأوراد فيها يوم عرفة ويوم عاشوراء ويوم 27 من رجب وله شرف عظيم. روى أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صام يوم 27 من رجب كتب الله له صيام 60 شهرا، وهو اليوم الذي هبط فيه جبريل عليه السلام على محمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة، ويوم 17 من شهر رمضان وهو يوم وقعة بعد بدر، ويوم نصف من شعبان، ويوم الجمعة، ويوم العيدين، والأيام المعلومات وهي 10 ذي الحجة، والأيام المعدودات وهي أيام التشريق. وقد روى أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا سلم يوم جمعة سلمت الأيام، وإذا سلم شهر رمضان سلمت السنة. وقال بعض العلماء: من أخذ مهناه في الأيام الخمسة في الدنيا لم يمنل مهناه في الآخرة، وأراد به العيدين والجمعة وعرفة وعاشوراء. ومن فواضل الأيام في الأسبوع يوم الخميس والاثنين ترفع فيهما الأعمال إلى الله عز وجل، وقد ذكرنا فضائل الأشهر والأيام للصيام في كتاب الصيام، فلا حاجة إلا إلى عادة، والله أعلم. وصلى الله على كل عبد مصطفى من كل العالمين. تم كتاب ترتيب الأوراد في الأوقات وتفصيل إحياء الليل، وهو آخر ربع العبادات من كتاب إحياء علوم الدين، بحمد الله وعونه وتأييده ونصره، وصلاته على خيرة من خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يتلوه ربع العبادات، وهو الرابع الثاني من كتاب إحياء علوم الدين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Qiyamul Lail adalah sulit bagi manusia pada umumnya, kecuali mendapatkan taufik dari Allah, maka Qiyamul Lail adalah mudah bagi mereka. Perkara-perkara yang memudahkan untuk Qiyamul Lail, ada yang zahir, ada yang batin. Yang pertama, ingin bisa istiqamah Qiyamul Lail, jangan terlalu banyak makan. Siapa yang banyak makan, banyak minum. Kalau sudah demikian, berat untuk Qiyamul Lail nantinya. Karena itu, sebagian guru selalu mengingatkan muridnya ketika mau makan. Seraya berkata begini: Ma'asyiral muridin, la ta'kulu kathiran fatashrabu kathiran, watargudu kathiran fatatahassaru indal mauti kathira. Wahai murid, jangan banyak makan ya, nanti banyak minum, banyak tidur. Akhirnya ketinggalan Qiyamul Lail, nyesel banyak nanti kalau sudah mati. Artinya jangan terlalu penuh ini lambung nih, supaya mudah untuk Qiyamul Lail. Yang kedua, perkara yang membuat mudah Qiyamul Lail yaitu jangan terlalu payah karena kerja di siang hari. Forsil ada di siang hari akan membuat badan capek ada di malam hari dan akan panjang tidurnya nantinya. Karena itu jangan terlalu forsil. Ada di siang hari supaya malam hari bisa diatur waktu untuk Qiyamul Lail. Yang ketiga, usahakan ada tidur di waktu Qailulah. Karena tidur waktu Qailulah itu akan membantu bisa Qiyamul Lail. Jadi siang hari jangan tidur kecuali waktu Qailulah. Mendekati Dhuhr. 1 jam sebelum Dhuhr gunakan untuk tidur. Tapi jangan terlalu lama. Waktu Qailulah itu, tidur di waktu Qailulah
itu seperti sahur bagi orang puasa. Sahur orang puasa itu sedikit akan membantu dia kuat puasa sampai maghrib. Tidur sedikit ada di waktu gailulah akan membuat orang itu seger di malam hari untuk qiyamul lail. Waktu gailulah. Sebelum duhur, bukan setelah duhur. Yang keempat yaitu jangan melakukan perbuatan dosa di siang hari. Karena membuat hati menjadi keras. Kalau sudah begitu, maka akan menjadi penghalang untuk kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau ada seseorang berkata kepada Hasan al-Basri, "Ya Aba Sa'id, inni abitu mu'afan wa uhibbu qiyamal lail wa u'iddu tuhuri, famali la agum." Abu Sa'id, saya ini malam hari sehat. Kemudian saya sudah pingin qiyamul lail, udah aku siapkan semuanya untuk wudunya, sejadahnya. Tapi aku nggak bisa qiyamul lail, kenapa? Faqala dunubuka ghayadatka, dosa-dosa kamu yang membelenggu kamu sehingga tidak bisa qiyamul lail. Hah? Imam Sufyan Thawri pernah berkata, "Hurimtu qiyamul lail khamsata ashhur bidambin adnabtu." Aku enggak bisa qiyamul lail karena satu kali dosa yang aku lakukan. Tanya orang-orang penasaran, dosa apa itu? Sekelas Sufyan Thawri. Qila wa ma dzalika dzambu? Dosa apa itu yang Anda maksud? Qala ra'aitu rajulan baka fa qultu fi nafsi hada mura'in. Aku kelihatan orang menangis. Kemudian dalam hatiku, ini orang riya ini nangisnya. Dari demikian akhirnya sulit qiyamul lail sampai 5 bulan. Nah kalau kita bukan hanya sekedar dalam hati ucapan kita suudzon, pandangan kita suudzon, semuanya suudzon. Masya Allah. Naam. Termasuk daripada yang memberatkan qiyamul lail yaitu makan haram. Makan haram, hati-hati. Dikatakan dosa itu semuanya akan membuat ghasawatul qalb dan akan mencegah manusia untuk qiyamul lail. Khususnya tanawulul haram, makan haram. Kadang-kadang satu suap nasi atau satu potong roti yang haram itu akan membuat hati gelap. Kadang-kadang satu suap nasi yang halal, satu potong roti yang halal itu ada sangat berpengaruh untuk kebersihan dan terangnya hati. Sehingga dikatakan kam min aklatin mana'at qiyama lailah, berapa banyak satu suap nasi atau satu potong roti akan membuat manusia tidak mampu qiyamul lail. Wa kam min nadratin mana'at qira'ata surah, betapa banyak satu pandangan haram akan mencegah manusia membaca Al-Quran. Wa innal abda la ya'kulu aklatan aw yaf'alu fi'latan fayuhram biha qiyama sanah. Kadang-kadang satu suap nasi, kadang-kadang satu perbuatan haram akan membuat dia tidak bisa qiyamul lail selama setahun. Karena itu hati-hati. Hah? Ya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Memang salat itu akan mencegah manusia daripada perbuatan fahsya dan perbuatan kemungkaran. Iya, memang iya. Tapi ketahuilah, fakadzalika al-fahsya tanha 'anis shalah wa sirril khairat. Perbuatan fahsya, perbuatan kemungkaran juga membuat manusia tadi itu bisa meninggalkan salat dan semua kebaikan. Sama aja pengaruhnya. Insya Allah, mudah-mudahan kita bisa melakukan qiyamul lail dengan baik. 4 hal ini
Jadikan satu prioritas. Pertama apa tadi? Tidak banyak makan. Kedua, apa? Tidak ngurung lagi tadi. Kedua, tidak forsil kerja di siang hari. Ketiga, waktu gailulah, tidur sebelum zuhur sejenak. Keempat, jangan bermaksiat, khususnya makan haram. Ya. Jangan bermaksiat dengan anggota badan kamu, apalagi makan haram. Ini yang zahir, yang batin. Perkara-perkara yang mempermudah untuk kita qiyamul lail dari urusan yang batin. Pertama, bersih hati daripada dengki terhadap seorang muslim atau melakukan satu bid'ah, atau terlalu dia tadi itu berlebihan memikiri urusan dunia. Orang yang kalau berlebihan memikir dunia, berat untuk qiyamul lail. Orang yang punya dengki nggak bisa tidur, berat qiyamul lail. Orang yang ahli bid'ah berat qiyamul lail. Kenapa? Penuh kebencian. Penuh dengan kebencian hatinya. Karena itu kadang-kadang nggak bisa tidur malam hari, ternyata hanya untuk main kartu. Maulid syirik, itu syirik, tapi kalau main kartu nggak syirik jadi. Yang ini caci sana, caci sini, akhirnya ibadahnya dengan cara mencaci. Ngelaknat Sayyidina Abu Bakar itu ibadah, lebih afdol daripada sholawat sama Nabi itu kalau perlu. Mencaci istrinya Nabi itu adalah ibadah, lebih afdol daripada kita beristighfar kepada Allah. Ini semuanya akan membuat dia sia-sia, tidak qiyamul lail. Karena dikatakan yukhabbirunal bawwab annaka naimun wa anta idza sayqata aidan fanaimu. Bangunnya orang ini seperti ini, nilainya tidur, bahkan bisa lebih daripada tidur. Orang tidur tidak merugikan orang lain. Tapi bangunnya orang ini merugikan orang lain. Mengganggu orang yang justru tidur, mengganggu orang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Yang kedua, yang bisa membangkitkan atau membuat mudah orang qiyamul lail, yaitu takut kepada Allah. Takut tentang kiamat, takut tentang kubur, takut tentang su'ul khatimah. Ini membuat orang tadi itu akhirnya menyempatkan untuk qiyamul lail, munajat, menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon keselamatan. Karena itu dikatakan inna dzikra jahannam tayyara naumal abidin. Mengingat bagaimana pedihnya adab jahannam akan menghilangkan tidurnya orang-orang yang ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ada seseorang bernama Suhaib. Suhaib ini semalam ibadah, enggak berhenti-berhenti. Padahal dia seorang budak. Yang memiliki dia seorang perempuan, sayyidahnya perempuan. Maka ditanya, kamu tuh malam enggak tidur, nanti akhirnya kurang bisa kerja siang hari, Suhaib. Ini budaknya dia. Kata dia, gimana aku bisa tidur, laung aku malam hari ingat bagaimana kegelapan kubur dan siksa neraka, kata dia. Enggak mungkin aku bisa tidur kalau malam hari, kata dia. Sebagian lagi, ya kalau memang aku takut dari neraka, akan menjadi ketakutanku tadi itu membuat aku ibadah. Kalau aku mengingat surga, aku pingin masuknya, pinginnya aku masuk surga, membuat juga aku semangat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga enggak bisa tidur, kata dia. Nah kalau kita kan enggak pingin tidur, ya repot, mana mungkin bisa begitu. Pingin berdapat duit aja tidur enggak bisa, apalagi pingin masuk surga dengan tidur. Ya enggak mungkin dong. Nah, karena itu raghbah, semangat itu adalah karena betul-betul kamu itu pingin. Kalau kamu itu sudah banyak tidur, berarti bohong kalau kamu itu berharap atau pingin masuk surga Allah Subhanahu
wa ta'ala. Pingin bisa makan ya masak. Pingin masuk surga nggak mau qiyamul lail. Ya, itu kebodohan. Itu kebodohan. Nah, yang ketiga, sebab batin yang bisa membuat orang semangat qiyamul lail yaitu mendengarkan keutamaan qiyamul lail dari ayat Quran, dari hadis Nabi, dari yang lainnya tadi itu. Sehingga pingin meraih itu pahala, sehingga pingin sampai itu derajat. Masya Allah. Kalau sudah orang itu berpikir dengan keuntungan yang besar, subhanallah, pusing-pusing aja tetap mikir. Sakit pun insya Allah dikasih ekstra jos ya, supaya semangat. Kenapa? Untungnya besar. Meriang nggak terasa, saudara. Itu keuntungan duniawi, nominal aja, kertas yang dicari. Wakif surga. Heran kan kepada manusia, ketakutan daripada macan lebih daripada ketakutan daripada neraka. Heran dengan manusia, berharap kepada kertas lebih daripada berharap dengan surga, kepada surga. Duit kan juga kertas, buktinya kalau mati nggak laku untuk di alam berikutnya. Yang keempat, ini yang paling top, yaitu cinta Allah, kekuatan iman, kekuatan cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang membuat dia tadi itu semangat qiyamul lail. Masya Allah. Dibilang kadzaba man yadda'i mahabbati idza jannahu lailu nama anni alaysa kullu muhibbin yuhibbul khalwata bihabibih. Bohong sekali kalau orang mengaku cinta kepada aku, kata Allah. Malam hari datang tapi ditinggal tidur. Bukankah pecinta itu senang bermesra di malam hari dengan orang yang ia cintai? Aku cinta sama Allah tapi nggak mau bermesra sama Tuhan, ditinggal tidur. Bohong namanya. Saya cinta kepada kamu, turu. Padahal udah paes nih, istrinya ditinggal tidur. Bohong namanya. Allah Subhanahu wa taala siap menerima kita fi thuluthil akhir, hal min talibi hajatin, hal min mustaghfirin, hal ditinggal tidur. Bohong, kata Allah. Orang yang demikian itu pembohong, mengaku cinta tapi tidak ingin bermesra dan bermunajat dengan Tuhannya. Mudah-mudahan insyaallah kita punya waktu qiyamul lail, ya. Nyesel kalau nggak biar qiyamul lail itu nyesel. Jangan bangga. Ya akhir tidur, kok ya akhir, ya asyar itu namanya. Bukan ya akhir itu, ya asyar, nggak qiyamul lail kok ya akhir. Ya, nikmat tidur anak. Kenapa? Jam 8 tidak terasa anak bangun. Ya bukan nikmat ente. Bilang orang yang tidur sampai subuh tidak bangun kecuali dengan adzan subuh, balas syaitan fi uduni. Setan kencing ada di telinganya. Setan itu mengalir di tubuh manusia dengan majrad dam, dengan aliran darah. Ada tempat istirahatnya malam hari. Tempat istirahat malam hari ada di khayshum, ada di hidung ini. Karena itu kata Nabi SAW, kalau bangun malam supaya hilang ngantuknya, istinsyak, keluarkan. Kenapa? Fa inna syaitan yabitu fi khayshumi. Karena setan tidurnya ada di sini, ada di rongga hidung. Kalau dengar tarhim, dengar adzan awal, dengan itu enggak bangun, balas syaitan fi uduni. Udah dikencingi telinganya oleh setan. Ini WC-nya setan ini. Toiletnya setan. Pernah satu orang majdub masuk masjid Ba'alabi kalau tidak salah, atau masjid di Tarim. Kelihatan orang itu tidur. Udah subuh tidur. Atau mau subuh tidur. Dikencingi. Jor.
Bangun itu orang marah. Apa maksudnya ente kencing anak? Kalau ahsan katanya. Kalau kencingnya anak bisa membuat ente bangun qiyamul lail. Kalau kencingnya setan ente tidak bisa qiyamul lail. Jadi benar-benar menjadi orang yang sangat terhina karena sudah dia dikencingi dengan najis setan. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan insyaallah kita selamat. Bangun qiyamul lail, jangan mau diperlakukan yang demikian sama syaitan, maka kita akan jadi orang yang terhina nantinya. Wallahu a'lam. Allah. وصيتي لك يا ذا الفضل والأدب إن شئت أن تسكن السامي من الرتب وتدرك السبق والغايات تبلغها مهنئا وتنال القصد والأرب تقوى الإله الذي ترجى مراحمه الواحد الأحد الكشاف للكرب الزم فرائضه واترك محارمه واقطع لياليك والأيام في القرب وأشعر القلب خوفا لا يفارقه من ربه معه مثل من الرغب وزين القلب بالإخلاص مجتهدا واعلم بأن الرياء يلقيك في العصب ونق جيبك من كل العيوب ولا تدخل مداخل أهل الفسق والرياب واحفظ لسانك من طعن على أحد من العباد ومن نقل ومن كذب وكن وقورا خشوعا غير منهمك في اللهو والضحك والأفراح واللعب ونزه صدر من غش ومن حسد وجانب الكبراء يا مسكين والعجب وارض التواضع خلقا إنه خلق الأخيار فاقتد بهم تنجو من الوصب واحذر وإياك من قول الجهول أنا وأنت دوني في فضل وفي حسب فقد تأخر أقوام وما قصدوا نيل المكارم واستغنوا بك نبي وخالف النفس واستشعر عداوتها وارفض هواها وما تختاره تصبي وإن دعتك إلى حظ بشهوتها فاشرح لها غب ما فيه من التعب وزد بقلبك في الدار التي فتنات طوائفا فرأوها غاية الطلب
تنافسوها وأعطوها قوالبهم مع القلوب، فيا لله من عجبي، وهي التي صورت قدرا وما وزنات عند الإله جناحا، فالحريص غبي. واتلو القرآن بقلب حاضر وجل على الدوام، ولا تذهل ولا تغبي، فإن فيه الهدى والعلم فيه معان، والنور والفتح عن الكشف للحجب. واذكر إلهك ذكرا لا تفارقه، فإنما الذكر كالسلطان في القرب. وقم إذا هجع النوام مجتهدا، وكل قواما ولا تغفل عن الأدب. والولدان لهم حق يقوم به من يتق الله، والمدلون بالنسب، والجار والصحب لا تنسى حقوقهم، واختر مصاحبة الأخيار وانتخبي. وخالق الناس بالخلق الكريم، ولا تعتب على أحد منهم ولا تعبي، وانصف ولا تنتصف منهم وناصحهم، وقم عليهم بحق الله وانتدبي. واحذر مصاحبة الأشرار والحمقى والحاسدين، ومن يلوي على الشغب، وحالف صبر، واعلم أن أوله مر وآخره كالشهد والضرب. يا رب إنك مقصودي ومعتمدي، ومرتجاي لدنياي ومنقلبي، فاغفر وسامح بعيدا ما له عمل بالصالحات، وقد توعى من الحوب. لكنه تائب مما جناه، وقد أتاك معترفا يخشى من الغضب. فإن عفوت ففضل منك يا صمد، فجد علي إلهي وأزل رهبي. ثم الصلاة على الهادي وعترته محمد مهما ودق من السحب، وما ترنمت الورق على فنن، وما تمايلت الأغصان في الكثب، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك
كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك عدد معلوماتك ومداد كلماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. رب وفقنا ووفقهم بما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما. منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم من ستر. من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك. ولا تجعلنا فأمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. صلى الله على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الحبايب وأخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى جميع أهل بيت رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين وتابعيهم من تبعهم بإحسان الدين. نجل الله من الجزاء العظم الباقي المقدم جميع ساداتنا نبي علي والغيور من محمد مال الدويلة والمقدم الرحمن السقاف وسبيل السكران وابن علي شبيل المقدم لا عبد الله الاستكبار وابن بكر علي مخوان أم المحضار علوي بن عبد الرحمن أحمد بن علي سلمى فخر الوجوه شو بكر بن سالم علي بن سالم الرحمن محمد مع الشيخ يوسف بن عبد الحسن أحمد بن حارث الشيخ عبد الشوقي البرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني بلا شادي مادين ومساجين وفاسرين ومحدثين والفقهاء والعلماء العاملين وطبعا قدام فاس عمر بن عبد الرحمن عطاس الشيخ خليل بن القيش أبو حداد ثم الحبيب علي بن محمد ثم إلى رسول الله الحضار مقام الحبيب جعفر والسيد ونزيف وسلم ومن حضر بهذا المجلس سابقا ولاحقا ومشرف الكرامة وشكر التوحيد وشكر القبول ومشرف والدينا والديكم وامواتنا وامواتكم واموات المسلمين. الله تغشف مغفرا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعليهم وأن الله سبحانه وتعالى بجاههم إن شاء الله يجزقنا وسلمنا وإياكم جميع الآفات والعاهات والأمراض والأسقام والفتن والمحن مطر وطهن وينصر الإسلام والمسلمين ويهدينا ويجمع فينا من شر مصائب الدنيا والدين. أفد عنا وعليكم الإسلام والإيمان يحيينا عليه وبعد من طويل قطاعته وعافية ويغفر الذنوب بالسرج وفرج الكروب بالسرج قلوب ترك الحج الموت بالجيش النية والدرية وجر حاجات كل مقضية دينية والدنيا بآخر بارية. وعلى هذه النية كنا صالحا ونستغفر الآباء ومنا والصالحون ومنا والصحاب الوقت ومنا وإمام الزمان مثل الساعة ونسبنا وإنهم وقصر قصدنا وطلبنا وإلى حضرة النبي محمد اسم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. وعاملنا معاملة غير أهلك تحفظنا في الدنيا والآخرة من المسلمين من كل محنة وفتنة إنك ولي كل خير وقدر كل خير وقدر كل خير آمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعن وفقنا الخير وعنا عليه. ربنا تقبل منا إنك أنت
Alhamdulillah.